Ситерилях была сочетур летеме ханска салганар тюгени туханан улус кыты сатарни хелектере сүрүн кыхалгаларын кең жүлгетэ хараллар сейле Вячеслав Санников репортагар. Батрын эхелеге кыты сатар болан солай хемелтек, олкурдык саас күхін боларар систем кар, үрюе, үрек улара тоғыс юрен, олақтақты сырылары бұстар. Она мұстыбычан правительство бөлігір сол ес бапурохын сүрін кыхалға бұхетнен тұрорда. Бұхе кыхалға бұтын өйтден бәр правительство мәме олынан мой туамет яхалыларгар бағарабын. Манытағына нехелекі уат сетіме бұстар мөлтек. Урыку кеминағы уат линията бұстан ойдон, бағаналары әргерін кеметтер кемінгер, нехелек жына уаты суақыларға күхәлләлләр. Итиенне жиға уаққа үләне қамнағы тәрейге уат күріте мөлтеға қарғыстары өскетер. Білген олығы әте үштіңнар кене саас әлденар, саас ол әлден кәнне, онында анық жәті яңыға қайтақты көйін әйін Сыймақтар маны тағанан газ, саңа модульны кәтелінәйі культура жетін тұтутын, онтан да атын тұын суалталақ бұпыруғы тұросу болақтарына. Сәргәстеғі сытар бәдімен әхелегер газ ұтағы керен, үрдік күрілі қуат сетіме тардылан. Күяқтақ саңғы чолыны тұтылан, бұхайтшы әхелег социалын олығы тұпсан, бұра бұдылыстыва бөлігін олақтауақтар сәргәқтік көрістілер. Олақтауақтар сүрін күхалғаттан басқолынан республика тағымнақ бұпыростары туғыластылар. Білін республика үтір политиката тәрәхіне қағайсыз оларға сөйінің суқанады ден. Саңға животный войска комплексов тұтылақтақтар, сөйі көрір кооперативтар, кендер продукцияларын переработкалан беге бәйбетін итінеқті әрпет. Чугастағы нәхелектер сайды тәтеменен толыру қатылдан жаханын олырылыры қайғалақ жылы. Онтан күті сатыр нәхелектер арыланан қалалары сатыр суыл ес бұпыруғы болғымты кенер турбата қомолтылық. Вячеслав Санников, Николай Афанасьев, Сақа телевидениеті, Мегай Қаңалас.